Yung PNP PRO1 na Bombo Ansel na formal nga na turnover at tatalago daway ito yung kabang ti PNP rito na dumang provincial offices ti PNP dito sa pasap nga region 1 nga dito katag serbinan to iti basugad nga eleksyon aganay 716 dito yung kabang ti PNP dito region 1 iti may patulod ka iti na dumaduma nga presento gamit iti proseso na to'y kat muna nga may patulod na pa'y kanagito'y provincial offices iti PNP scan sa pranon tumat iti panangiwaras sa nagitibasag na provincial offices ti PNP kaditi upat nga probinsya kadagiti na dumaduma nga police station iti sa pasap nga region 1 ta ijay na dagitoy nga may assign ilalawag ni Police Lieutenant Colonel George Dipalog Information Officer ditoy PNP PRO1 na Bobo Ansel nga karaman kadagiti responsibilidad wano pakaibaunan dagitoy akabang iti PNP kat iti panakanayon ti puwersa iti tunggal police station nga agbantay iti eleksyon ken sana nga iti panakapakay-assignan kat dagiti polling precinct nga patipay kadagiti ana dumaduma nga kalsada wano mayasan pay dagitoy kadagiti trapiko kan karunan nanto iti aldaw iti eleksyon nga destino na gitoy kadagiti nadumanduma nga polling precinct ilalawag ni Dipalog nga tunggal adda ti mapasamak nga eleksyon ket adda dagiti kanayunan nga puwersa iti Philippine National Police nga agbantay kadagiti polling precinct tapno kat may panamdama iti kinaurnos ken kinatalna iti kabayatan iti eleksyon iti panagsarita ni Police Lieutenant Colonel George Dipalog. Well, Bombo Daniel, dagito yung personal undergoing training schooling. Kaya pumabot da iti 716 amin. Dagito ikot nagapo iti training school. Compose ka dagito iti agalala iti PSOSEC or Officers Senior Executive Course, Advanced Officers Course, Officers Advanced Course, Officers Basic Course, OCC, SLC, GLC, FTP. Kaya dagiti mga recruit nga barbaro. To include also dagiti mga alati specialized course like REDEC, BISOC. So dagiti amin ka mostly kat dagiti personal matlang ti Pro 1 nga agad-adal for their career advancement. Kaya lang dati program na teach PNP tayo for down to the national to regional, provincial and station ket ma-deployan na dagito iti personnel tayo nga magapo iti schooling. So, nag-decide ba dito yung presinto? Puri presinto, sir? Wow. Yes, mostly may kabilda pa kadagiti aside from precinct kasi dato from regional ibabati di provincial and municipal. So it's up to the discretion of the the provincial directors and the chief of police ko no ayan na dahil pagkukurangan dahil either checkpoints. They can ikabil na pa iti tatama dati sumbak tayo sa verifications mabali ng may deploy jay can the elections done most likely amin dapat may pandemic presidente. Bombo Daniel Asabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union Basta Radyo Bombo.